Жизнь 95-летней Айше Мамутовой была полна испытаний. Но она всегда оставалась сильной духом. Ни война, ни депортация не сломили ее, а сделали только крепче. Она родилась в 1930 году в Ускуте в большой семье, где было шестеро детей. Все трудности в семье начались с приходом войны. В эти тяжелые годы от болезни умер ее отец. O vaqıtta babam bizim köye bütün tif hastalığı peyda oldı da. Bütün halq tif hastalıqnen edi. Soñ babamnen eki kademe bolnitsağa gittiler onda. Bizde bolnitsa balaban edi köye. Eki kün keçmedi babam öldi. Ölgen soñ eki kadem qaldı onda bolnitsaya. Мать Айши Мамутовой осталась одна с шестью детьми. Спустя две недели в их дом пришла новая беда – депортация. В одну ночь они потеряли дом, землю и родных. O bir yaşında kademnen qaldım men. Anam gitti bolnitsaya. O bolnitsaya varan soñ o gecesi bu aleket çıqay da. O gecesi çıqay bu aleket. Bizi köçürdiklerinde haberimiz yoq. Ağam sabahtan aqşam bizi bir soldatnen yazdı kuyu. Soñ soradı, niye yazasız dese, cenkten soñ ne qadar halq qaldı dep uçurtalar dep ayttı, aytmadı dedi. O oğlan da kelip uçurdı bizi. Soldat maña dedi, aç sandığını dedi, açtım sandığı, babamın qamçıçığı dur edi sandığın içine, onı aldı o soldat. Soñ bile tepeye uzandı, ondan da ne aldı, maña bıraqtı. Bizi dört bala evde, anam bolnitsaya kadimlerine aldım kadimni qucağıma, haftamı da giymedim, gülmeknen çıqtım. Yalan ayaq maşinağa alıp gitti. Ağlay-ağlay vardıq maşinaya, mindik, anam da yoq. Мать, вернувшись, не застала своих детей. В родном доме ее ждал конвой. Bizi bütün soldat kele, nagan tutuyor anama. Soñ anam da dey, bolnitsa ispat dey, bile gösteriy, alıy anam ögüne kele bize, mında maşinaya. Anam maşinaya mine, endi biz üçünci maşina gittik. Üçünci maşina köyden biz gitti. Soñ gene de dayım barabar edik da, anam dayım tuttı. Eger anamı dayım tutmasaydı, men anam da ğayıp edi. Balalarım qaldı dep, poyezdden atacaq kendisini. Dayım 16 mı, 17 mi sutka yuqlamadı. İlle yuquya gidesiñ, men atarım poyezdden özümi derdi de. Dayım yuqlamadı. Bu kadim, balalarım, balalarım dep ağlap. Bir yaşına kadimi qucağıma alıp tüşip, poyezdden tüşip, bir stantsiyaya toqtağanda poyezd. Bir maruşka keldi qarşına, bir külok şokolad eline. Ep sizi atacaqlar dedi, ver o balayı maña dedi. Anam da uzattı da, balayı da. A o dayım atıldı poyezdden, aldı balayı da anamın qucağından dayım attı poyezdden anamı da, kendisini de. Айше Ханым не может забыть залитые слезами глаза обезумевшей от горя матери, страшные вагоны и тяжелые дни в пути. Ölüni atar der yol poyezdden. Даже hastaları qoymaz der poyezdin içine. Bizim bizden bir mahallemizden bir tayfa hastalandı işte o tif hastalığı edi ha. O hasta poyezdden qoydılar. Rostov şeerine kelgen vaqıtta olar alıp bolnitsaya bıraqtılar. Eki bukana ananen ananen baba hart qaldılar poyezdda. Eki yaş qıznı aldılar poyezd bolnitsaya bıraqtılar onda. Olar da balalarını öyle körmedi. Семья Мамутовых была выселена в Узбекистан. Bir baragın içine, bir evin, bir evin içine altı хозяйство qoydılar. Bir peçkaya kim qoyacaq aş da pişirecek. Angisi atik çıqar o pişirdi qoyıp aş. Aş da tapsa. Ne aşardıq? Ağu undan pite, ağu un verirdiler, pite yapardı. Ağu zeer aşamanıñ çaresi yoq edi. Biz aşama olmazdı, dayıma verirdik. Dayım aşardı, ğaripçik. Qart edi da, o aşardı. Üç dört qız biz ayaqtaşlarnen mektebe vardıq. Dördünci klassa. Ne? Ekinci klass oquyan bala dördünci klassa ne işi bar? Vardıq dördünci klassa. Rus, ocamız da rus. Biz endi bala da aç da yuqladıq işte bile. Partanıñ üstüne elimizi qoyıp. O ocamız dey, Ayşe, vstavay dey. Biz yuqlarıq, oqumaqan da. A öyle de bir eki, bir yıl vardıq, endi varmadıq. Mında da qaldıq. İşte tarlaya vardıq işe. Bunu çapardı, pomidor, kartop, kartop, kapusta var idi. İşte olara işledik işte yavaş yavaş. Bala olsaq da işledik işte. Men pasene pamuğa işledik biz soñ. Pamuq çapaladıq, suvarıdıq, işte öyle. На чужбине мать Айше Ханым жила надеждой о скорой встрече с детьми. Ни дня она не прекращала их поиски. И однажды случилось чудо. Bir kün giderek işe biz ayaqtaşlarımnen giderek işe qarşımda bir adam çıqıp keldi. Soñ dedi, bunda dedi Mamut Alime kimdir dese, menim anam dedim. Men dedi Uraldan kelirim dedi, Fadmilerin olduğu yerden dedi. Kim bilsin yanlara varsañız menim anam köresiz belki. Söylersiz dedi. Soñ men aldım qayttım adam ardına misafir yaptıq bir gece. O da tayfasını arap keley. Лишь спустя 7 лет семья воссоединилась. Все эти годы мать тосковала по своим детям. Старшей дочери на момент высылки было 8 лет, младшей всего 5. Bağlarına düştüm aqıldan uldanan. Endi bir çare yoq. 7 yıl Urala детдома tuttılar. 7 yılın üstüne keldi. Anam mına bize doquzıncı пятилетка дан Солдатский 12 kilometr idi. Yayan var idi anam. NKVD var idi. Canım balam meni türmeye qoyuñız da Uralğa kettiñiz de varıp balalarımı köreyim derdi. Bize kelgen soñ mektebe vardılar, oqudılar mektebe. Soñ evlendiler ketti. В 1951 году создала свою семью на чужбине и Айше Ханым. Она стала матерью восьмерых детей. Со своим мужем Мустафой Зебек она прожила 60 счастливых лет. В 1991 году семья вернулась в Крым. На долгожданную родину вернулась и мать Айше Мамутовой. Quvanıp keldik de Qırımğa keldik dep. Anam keldi, ağamnıñ yanına Canköy onda qaldı, gömüldi. Moskva istedik, babam pek istedik ama ne, ya bu abu da olmasa nasıl varacaksın onda? Abında kelgen soñ abını zornen aldıq, bu Sasıqevi. Несмотря на все трудности, которые семья испытала, вернувшись в Крым, Айше Мамутова счастлива, что на родной земле растут ее внуки. Каждый день в своих молитвах она благодарит Всевышнего и просит об одном – уберечь их от тех бед, что ей пришлось пережить.